Ko e hā leva e faʻahinga kakai, ʻa ia he ʻikai pē ke nau tukulolo nautolu ki he manu fekai, pe te nau ʻai kiate kinautolu ʻa e fakaʻilonga ʻo e manu fekai ki honau nima toʻomataʻu pe ko honau laʻe. Faʻahinga kakai fēfē ia? Talanoa pē ki ai e vahe 13, vahe 14, ki he faʻahinga kakai ko ia, vahe 13, 14 mo e vahe 12, sai. Ko e ʻuluaki, tau ʻilo mei he vahe 13, veesi 8, ko e kakai kuo tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Fanongo kau lau atu e veesi, vahe 13, veesi 8. Pea ʻe hū kiate ia, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia ki he manu fekai ʻuluaki. E manu fekai ko ē naʻe ʻalu hake mei he tahi, ʻa ia ko e ʻulu fitu nifo 10, ʻa ia ʻoku ʻoange ki ai e talākoni ʻe he tēvolo hono mafai mo hono taloni mo ʻene pule. Pea ʻe hū ki he manu fekai ko ia ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nofo ʻi he funga fonua, ʻa ia takitaha kuo ʻikai tohi hono hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui ʻa e Lami, ʻa ia naʻe tāmateʻi talu mei he tanupou ʻo māmani. Mahino ʻaupito pē kiate kitautolu ai. Kakai ʻoku tohi honau hingoa nautolu ʻi he tohi ʻo e moʻui. He tohi ʻo e moʻui ʻa e Lami. ʻA ia ko e kakai ia naʻa ne fakatau ʻaki hono taʻataʻa, ʻoku lau ki ai e vahe 5, ko e kakai ʻoku nau tuʻu ʻi he langi, ʻoku lau ki ai e vahe 6, ʻoku nau toʻo e ngaahi vaʻa paame, ʻoku nau ikuna. Kakai naʻe fō honau, ʻoku nau fou he ʻū mamahi lahi, ʻū fakamamahi ko ē naʻe fai ʻe he manu fekai mo hono ʻīmisi kiate kinautolu. Naʻe fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko e kakai ko ia. Ko e kakai ʻoku tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui, ʻikai pē ke nau ʻai nautolu e fakaʻilonga ʻo e Lami kiate kinautolu, ʻikai pē ke nau ʻai nautolu e fakaʻilonga ʻo e manu fekai. Te nau ʻai nautolu e fakaʻilonga ʻo e Lami, talamai vahe 14, ko e fakaʻilonga ʻo e Lami, ʻe tohi e hingoa ʻo e Lami ʻi honau laʻe. Hono ua, ko e faʻahinga, mahino kiate kitautolu, ko e kakai naʻe fakatau ʻe he ʻEiki mei he ngaahi feituʻu kotoa pē, pea ʻoku nau muimui ki he Lami, ʻi ha potu pē te ne ʻalu ki ai ʻo aʻu ki he mate, ʻo aʻu ki he kolosi. Nau muimui pē ki he Lami ʻo aʻu ki he kolosi. Fanongo ki he talanoa ʻi he Fakahā vahe 14, veesi 4. Ko kinautolu eni. ʻA ia ʻoku ʻuhinga eni ko e kakai eni ʻoku nau tuʻu he funga moʻunga ko Saione, ko e vīsone foki eni mamata ki ai ʻa Sione, kakai ʻoku nau tuʻu he funga moʻunga. Mai ko kinautolu eni, ʻoku nau muimui ki he Lami. Neongo pe ko e fē ha potu ʻoku ne ʻalu ki ai, ko kinautolu ia naʻe fakatau mei he kakai ko e fuatapu maʻa e ʻOtua mo e Lami. ʻA ia ko e kakai kuo fakatau ʻaki e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, talanoa ki ai e vahe 5. Ko e kakai ia ʻoku nau hoko ko e fuatapu, ko e fuatapu ia ʻo hēvani, ko e fuatapu ia maʻa e ʻOtua mo e Lami, pea ʻoku nau muimui kinautolu ki he Lami ʻo aʻu ki ha feituʻu pē ʻo aʻu ki he mate. Sio? He ʻikai pē ke nau tukulolo kinautolu, he ʻikai pē ke nau ʻai ʻenautolu e fakaʻilonga ʻo e manu fekai. Manatuʻi naʻa tau talanoa ʻanenai ko e fakaʻilonga ʻo e manu fekai ia, ko ʻete lotu ki he manu fekai koeʻuhi ke te moʻui. Ko e fakaʻilonga ʻo e manu fekai ia kiate kitautolu ko e hingoa ʻo Sētane. He ʻikai ke tau ʻai tautolu kiate kitautolu e hingoa ʻo Sētane koeʻuhi ka tau moʻui. Ko e meʻa ko ē ʻoku fakamālohiʻi he ʻīmisi ko ē manu fekai, ʻa e kakai ke nau ʻai kiate kinautolu e hingoa ʻo e manu fekai. Tau ʻilo ko e manu fekai ko hono hingoa ko Sētane pē. Nau ʻai kiate kitautolu, ʻikai ke nau lava fefakatauʻaki. He ʻikai ke tau ʻai tautolu kiate kitautolu, tau muimui kitautolu ki he Lami, tuʻu hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Pea ko hono tolu leva, talamai, ko e faʻahinga ko eni vahe 12, ko e kakai naʻa nau muimui ki he ʻEiki, pea ʻoku ʻikai te nau mamae ki heʻenau moʻui ʻo aʻu ki heʻenau mate. Sio, ko e faʻahinga ʻikai pē ke nau muimui, ʻikai pē ke nau tukulolo kinautolu ki he Lami, tatau pē pe ko e hā e meʻa ia ʻe fai ʻe he tēvolo, fakamolemole. Te nau muimui nautolu ki he Lami, ka ʻikai pē ke nau tukulolo kinautolu ki he tēvolo. Koeʻuhi sio ki he, nau ʻosi, ko ʻenau meʻa ʻoku ʻikai ke nau mamae kinautolu ki heʻenau moʻui ʻo aʻu ki heʻenau mate. Fanongo ki he lau ʻa e vahe 2 ki he faʻahinga kakai ko ia. Vahe 2 veesi 10. Ko e tohi ena ʻa Sīsū ki he siasi ko Simana pea ne pehē ange, ʻoua te ke manavahē ki he ngaahi mamahi ʻoku ʻene ke hoko kiate koe. Ko eni ʻoku teu lī homou niʻihi ʻe he tēvolo ki he pilīsone. Sio, ʻoku lava ʻe he ʻīmisi ʻa e manu fekai, ʻe he tēvolo ia ʻo lī e kakai ki he pilīsone, ko homou ʻahiʻahi, pea te mou moʻua mamahi ʻo ʻaho 10, ʻa ia ʻoku ʻuhinga pē ʻoku fakangata. Ka ke pīkitai kiate au ʻo aʻu ki he mate, pea te u ʻatu kiate koe ʻa e kalauni ʻo e moʻui. ʻA ia, ko e faʻahinga kakai, he ʻikai pē ke nau tukulolo, he ʻikai pē ke nau ʻai nautolu e fakaʻilonga ʻo e manu fekai. He ʻikai pē ke nau ʻai nautolu kiate kinautolu ʻa e hingoa ʻo Sētane. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai pē ke nau loto kinautolu ke nau moʻui. ʻIkai ke nau ʻofa nautolu ke nau moʻui. Manatuʻi ko e ʻuhinga ʻo hono ʻai e fakaʻilonga manu fekai koeʻuhi ka ke lava moʻui heni. He ʻikai pē ke nau ʻai ʻe kinautolu kiate kinautolu. Pea neongo ka aʻu pē ʻo fakatangaʻi nautolu, nau mole ʻenau moʻui. ʻA ia ko e meʻa foki naʻe hoko. Ko e fakaʻilonga ʻo e manu fekai he talanoa ko ē ʻa e tohi Fakahā, ko hoʻo fili. Pe te ke tui kia Sisa, ka ke moʻui, pe te ke nofo ʻia Sīsū, ka ke mate. Ko e meʻa naʻa nau fili ki ai e kakai ko eni he kuonga ko eni. ʻOku ʻikai ha meʻa naʻe fekauʻaki ai pea mo e huhu maluʻi mo e hā fua. Ko e meʻa ko eni ke fili ki ai e Kalisitiane kotoa pē naʻe tuʻu. ʻA ia ko e fakasino mai ʻa e ngāue ʻa e tēvolo, ʻa e ngāue ko e fakatanga naʻe fai ʻe Nero, fakatanga naʻe fai ʻe Domitian, ko ʻetau talanoa eni ki he kuonga senituli ʻuluaki. Mole ke mamaʻo ki ai ʻene fekauʻaki ai mo e tuʻi tapu mo e hā fua, ko e meʻa kimui. Ko e kuonga ko eni, ko e fili ko ē naʻa ke fai, kapau te ke ʻai e fakaʻilonga e manu fekai kiate koe, te ke pehē, ʻoku ou tui au kia Sisa, ʻoku ou lotu au kia Sisa, ʻoku ou tukulolo au kia Sisa. Pea kapau te ke fakafisi mei he ʻai kiate koe e fakaʻilonga e manu fekai, ʻe tāmateʻi koe, ʻe fakatangaʻi koe, ʻe lilingi ho toto. ʻA ia, ko e meʻa ia naʻe tuʻu he moʻui e kakai ko eni, ko e siʻi kakai ko eni ko ē ʻikai ke nau tukulolo nautolu ki he manu fekai. He ʻikai ke nau tukuange nautolu ʻenau tui ke nau pīkitai pē kinautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo aʻu ki he mate. He ʻoku nau ʻofa ange nautolu kia Sīsū, he nau ʻofa ki heʻenau moʻui ʻi he māmani ko eni. Moʻoni pē lau ʻa Sīsū, ka hano ʻaonga ʻe maʻu ʻa māmani kātoa, kae mole ai ho laumālie. Mālō ʻaupito.